Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amen. Damang dainang nahinahulongat di bagasan Tuhan Yesus, tapay hutihut ma hata ni Tuhata, nagabi ujahan ni Jamita, nang ujahan ni Nguluta. Kian buku panurirang Jeremia bidu 22, ayat 10 tolu rodi ayat 10 sia. Tajaha margati sorin songonom madidok marjeama manangise na pauli bagasna somarhite hite hati goran dohot bonggar-bonggarna somarhite uhum si bolong-bolong ulaun ni donganna dibaen jaladang dilehon upan ni ulaun na. Tung tagamu mahoraja alamanengahon hawareso ia amam dang mangan manang minu puroha huhut maka jongjokon uhum doho hati goran jadi sonang ma dihilala ujui alai yang gomatam doho roham holallahu tulabam dohot laho mangusehom mudar nasomar pipot huhut mangarupa doh mabahenuhum gogo. Dibaheni sono mahata Yehova Bapa Syarawi, anak si Josia, Raja Sian Juda, dan kagamu ngadu mengamali hari dana do, oe mahama, oe go, dan kagamu ngadu mengamali dana do, oe alaiwan, mana oe alaiwan. Ikut tanomonna ibana songo kaludi saratonna jala tipal hononna ibana dau sian akka bahal ni Jerusalem idu sahatna horas madita saluhutna damang dainang na hinaholongan songondo jahan na di bagasan minggo di tonga-tonga ni huriat tadi dok debata mangat turehon halak nagale debata na mangat turehon halak nagale molo tapai hutihut turpukod damang dainang songon nama rasing do paddo ni halak batak dang dau tubis siap bonana manang halak batak na di Eropa pemadok like son like father ate manang like father like son like mother like son manang like doctor inna ahamana didok na disi molo si Joyakim dang dingga parniulan HP among nga namargoar si Josia tung masay dinggado parniulan jala diganup nasa kaparngoluon di Raja Josia ummanaw dinggan panguluhonon na siyan raja na adong dung raja Daud ate alai pinoparna ima si Joyakim dang dinggan na dibahen nibana alana na masa di bagasa tikyo damang dainang tung masay maul do parngoluon baru do pemula nasida siat tano habuangan madasor do pe nasida pature-ture huta hatubuan nasida manak kuta Jerusalem manang bona pasugit nasida ada jalatung masai gudang di nalahosi patu paun nasida lubobi muse nalaho pature bagas joro ni debata molo di tonga-tonga ni bangso na porsea songon bangsoi molo sodinggab bagas joro dang tarpasu-pasu bangsoi molo sodinggado bagas joro ni debata berarti
Tuhani pedang lomo rohana pasahat to pasu-pasuna. HP di pature Raja Joyakim ma bagas bolon ni harajaun manang didok istana. Ipature-ture bana mai bulut dibaen, dipabelga, mana dipabulak. Ate, tiang nape dilapisi aka hawares dibaen muse aka salenggam disi, dibaen muse aka parangin-anginan, dibaen inganan na tibo boy na sida disi songon balkon na istilah nuaeng. Asadong inganan ni rajai. Ate. Damang daidang hiranaing dipatupa ibana do istanana ubagak sian bagas joro ni depatak. Holo tapi kiri nuaing damang dainang. Ide do bagas tado marang bagas joro ni depatak. Idio do sikok bagas jorot tado bagas joro ni de batat tado manang bagas tabi. Ate. Ubaga do bagas jore. Ubaga do gereja tanu yang nana somar palako ni. Nero? Bolo kursi nang gudang do raisi. Ate, sendai jauta. Itu kan ale adong do pikirat tabuhama sature musei hero tatangyak kona sabui sipul bagas jori dinggan manang songon si Raja Joyakim do holan nama mikiri dirina selum sido pihamate damang daerang lahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Si paingok tuita sudidui asaunang songo si Joyakim ibu to hamudo nama satu ibana damang do dainang dangol do ate didok basongo kaludi may manay tanom dangarga ate dangarong argana dakira jol mabe lao si pasopo may mana di tanu habuang muse unang bemula tu Jerusalem Kodau dang boy jonok jala dangarok kalak na mga dungibana dangarong benamadok oe raja nami oe hahang oe ito dangarongi ala ni pabahenan na nahurang dinggan aha mana di baheni bana nakaningi mana parjul naing rikot holat di dirina sendiri holan na mga lului na rikot di ibana holan labana dangi pikirin narikot dituhani, dangi pikirin narikot patupan nadinggan. Ate. Jadi bolo tapai hutihut muse songon masa akka hamaolo di bagasang nguluta. Buadon waeng. Buado hita mangadupi hamaolo niya manginang. Manang nasohea do hamau lo dia dupi hamu marsonang-sonang do hamu terus ate bohado iba emang dupi hamau lo ni martangiang asa martangiang asa dilehon gugu mangadupi hamau lo ni nasing adong se isiro hamolon hamataulahon bolo hala inaonak king pokokna asal roh hamolo martangiang aida amse adong nai tormaredde roh hamolo di tormaredde adong kurang cuma rangan kamu sih waduh bolo roh hamolo ni mangula baru ahmuse meloroh hamolo ni marsak anggoi selesai nama kita ulama marsak
Sebenarnya hamoloni hola 10% do kan pengaruhna. Ale-ala ni marsak dia bisa 100%. Tapi dia perlu naik. Nanti hamoloni. Coba mana tabayan. Unang bina marsak betong. Dari minggu kan ngajami ta unang be marsak. Nah, jadi adong musim asing damang dainang na hinaholongan. Ulaho torus ulau tai. Songon parkarejo na dibahen ni si Joyakim na manggulahon aka ulahon na pature istanai. Iulahon na sida do aka ulahon ni terus. Ale butuh hamu do na masa. Upana pedang ilean. Hape ngamaol. Arte ngamaol ngamat dasor baru mulak. Baru mulak siak keuangan do dah. Dang baru mulak siak kuta. Namar pesta kan. Namula siak kebuangan tu. Alai disuruh museka rejo di nalau paturehoni. Alai dang dipasahat narikot di bagasang ngoluna. Namang ulaiban. Alai diulahom maturus. Damang dainang diulahoni manotong jala tulus. Idona didok ni Tuhani. Dipaingo do Raja Joyakim. Dipaingo jahuba di bata marhite panurirang nasi. Si Jeremia dalam masa doi jalai do na masa tu si Joyakim dang tikos bebana da gabi dang sitiruo ni bana ate dipaingot doi bana artina aha di sidamang dainang Tuhan tidak pernah membiarkan kita menderita jala dang diaturehon ate dia tureho Tuhan ido hita dang na di pasobu dang na gabe di paloas songoni manotong asal ma memang gabe sahalak na tulus hita imana kani tangiyang doho na mangula molo hatalatin na nama dok oret labora bekerja sambil berdoa mangula doho martangiyang ikut sada tangiyang doho ulaun ikut diulahot tangyangi, ikut ditangyakon ulauni. Asa terpasu-pasu. Asa gabi na diula. Sinur na pinahan. Laku 33. Manang laris. Akka ganup nasa naginadis. Haleunang gabi. Manggadis. Akka modal. Itu itu semua ni kan laris 33 kuin nabi gadis saja tipi na tipi adong gadis tapi namang gadi do damang dainang nahinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus alani dipangido tu hita nuaeng bohado hita mangado piganup nasa kaparnguluo tujuluanon na parjulu sahali tapasiding maroha songon si Joyakim na superduli. Coba suku-sukun na 3 halak mahita narotu bagason madulo damang dohok dainang dison tikihabang tarup ni jawon yuluson angin namar pior-piori 3 halak mahita narotu son audah kuigok be ono pala oi amang situator dingok do audah kukir lupa Nang rodo kita sudi di si, nang rodo, ahat taruh naro di si. Dari luta sahat dutuson, ahadu kepeduliata. Au ido nuaing nama ko siap portibio nama nginang sinuaing. Dangarong perduli ni donga jolma tu dongan na jolma. Dang perduli. Hape ditopa jahuba di batahita sebagai makhluk sosial naik ko perduli iko bahagian ni ganup nasadongan najol taberan Josia mudo habirang ta adong Josia mudo habirang muna pokoknya sudah kita namar heliong ison adong Josia mutarok habirang ta bereng majo suku maju dirim unang suku dongammu ahadon aku baitu ibana
Apa yang sudah aku perbuat kepada dia yang baik? 3 hari mah hutang yakon ibana. 3 hari mau perduli tu ibana. Kate, tapai hut-hut co. Artinya bahwa ada kepedulian tak. Makilala do hita mana kolak kata do nama dok. Do ngasahuria do hita bah. Sisa ada anak, sisa ada baru, sisa ada pakilalan, dilas di roha dohot, hasusaan. Las roha ro perpesta. Ibe bolo rogo kodo juju. Ale bolo roha hasusaan, juju po bayan juju. Ate, go kodo juju, roha susah tuhami, ro rohamu. Ate, ikut dulu on, pikiron. Aduh pun, apulun nian. Nate. Dalat tadi nalaho manukul-nukuli patuduho kolong nasia jauh badi bata. Itu si bahenon. Ikut dulu hita siapa lah ni si Joyakimi. Unang beda-beda tipis, ate. Molo beda-beda tipis tuh main kulit di bawang doh bawang saru baru bawang kan. Itu setipis kulit bawang. Nah, unang atau. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Alana sude ngolut taon hobar tuna tahanguluhon. Pasahaton diri bata do ganup nasak katupalna. Ai partigor Tuhani, alai parholong musik. Allah itu kasih segaligus Allah yang benar, Allah yang adil. Berarti ganup nasana taula hope dipangidoho nasa taula ma di bagasa kolong nasihat Tuhani. Molo di bagasa kolong nasihat Tuhani taula jala tahangulu ngolu taon. Berarti holong nasihat Tuhani pen no tupado tuhita. Adigani nuaeng sugut rodi saling liling nama. Alai bolu balik sa dua manginang bereng mak. Naking namora na di Lukas 10 onomi si Lazarus na pogosi tu surgo do dia puan ni si Abraham alai bolo namora na margijang rohai naso parduli itu utung mak sadi hari 3 leleng 1 kis 1 menit daung saling leleng nga ate alai bolo songo si Lazarus nang pepogo si bana alai dihanguluhon ibana dongoluna doho denggan ate diusahahon ibana do mangolu do denggan alai mate do tong namorai petong no mate alai itu dia launa besongo ni maita ate persoalan nanuai unang nga susah ngoluta di portibion, nga gale hita di bagasa portibio tapa gale-gale, nga susah hita tapa susah-susah. Unang. Adok kalak nama lo madok. Jale jedehum muse, aidena hadapi dengan senyuman. Ina do kan? Isi pol tak mata niari dungo hita siap pudo mata senyup kita. Semangat kita, martangiat kita. Mau lihat madiho Tuhan. Dilehoko hangulua dihami. Berarti adong kesempatan dihami mangulahon na denggani. Marhiti hangulua siapa hari. Marhiti aka ulau kolong musena buy ulahonot tasadari. Sipatan waeng nalau borak pertangyangat piba kan. Borak sian jauh sahaku son segereja. Sepanjang jalan au suraniolo adu muruk ni roha mamereng aka na idalano nagu tahenaro do sipanakan. Hal itu ahamai kan. Toe mak di dalana madalano asal unang lidu mak ate. Damang daerang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Atong boto otama tung masay holong do rohani Tuhan itu hita sudi. Tung masay holong do rohani Jehovah tu ganup nasahita jolma na tinopana. Holong ni rohanai terbukti doi. Yesus pedilehok kosana humokopita. Yesus ise Tuhani.
nasangap situtui. Tuhan isa diri tung masay holong rohana kita. Dang di pasobo hita maon asa tu hamatian binahen ni dosata. Na mga bati hita sa unang gabi tu inganan hasona nga saling-liling nai. Itu busi manay. Sa sitong na upata hamatian do alay na mardusa na mahita sude. Upan idusa hamatian na manginang. Ido na tarsurat. Berarti sude mahita iku mangadupi hamatian niyan. Alay Tuhani digatihom mahita disilangi. Aturan lahita do na tersilang disi. Au na mardusa. Au do nekot tersilang disi. Alay-alani holong ni Tuhani ilehon ma dirina humokop kita. Jala diganup na sa parngolot tapi dijodoh hita. Marhite-hite pabahenay dijo hita diotak kita. Asa unang mariswa ngulutan na sa tokinon. Unang mariswa ngulutan ng pesusa. Unang mariswa nguluta ng pesipatarolas ni Roha. Unang marisuang diragam ni gulmit ni ngulut taon na tahadupi. Unang do taulahon alay di paswasayhon. Taulahon ma alay tahaburjuhon. Tabeng ito mangulahoni jala hot kita diganup na sa holong ni Tuhan. Atong naparpudi damang dainang molotung pesay tapay hutihut ganup nasa akar namasa di bagasang ulut tahun. Ketidakadilan seolah-olah kita dimarginalkan, dipinggirkan, dan dihargai. Molo hamisa diri wakui do namasa nuaing di bagasa portibion begitu besar sekali ketidakadilan. Ate, yakin doamu sih, ilalahamu doa manginang. Boy doamu manot tuhona hanani ulam muna. Sua isua kamu maime. Boy do lo muna madok sana sonar gani emek kubah. Boy do ubaga do emekon. Ikale ko yakin madoki. Mertiga-tiga ika kita nuaing. Nasoni organik kanobah. Ala na hupili do na udinggan situ tu ikanon. Jalai sina mangalango terpasu-pasu. Terpasu-pasu hahi-pasu. Itu. Boy, tapi songoni dang boy. Bangso tau pedang boy. Bola sawit di negara tau namanya sawit. Umar garo sawit di Malaysia. Emak. Hita na punasa alai hita dang boy. Berkuasa atas na tanah punasa di bagasa parlimen. Alani dihita na hinaholongan. Tangiang marsi tangiang kita. Namasa diganup nasa bangsot tahun. Ate, tangiang marsi tangiangan. Igatin na Menteri Keuangan. Marga purba di kan? Ali julu markana. Gari adong iyan Purbaya te. Mudah-mudahan ni mana. Pasu-pasu tuan ileo bisuk. Itu kan? Ileo bisuk, ileo pangatusion. Dala songon na dikucur ko nila kuo to berek kamu peluang na to. Jadi bolo hita dong usaha ta. Ta usaha mabahin usaha tay baju asala margugu hita patupa na dinggan. Kosongon itu target nada. Asala margugu hita patupa ganup nasa parsobaut tatutuhani. Pergugoyaw Tuhan pasang poko itu tangiang ta ate asabui. Jadi bolo dong usaha ta bolo boy masuk UMKM ibana manang boy diurus ibana boy mamake modal dinalahu pabelgahon usahai unang pamake modal pabelgahon utang langsung ni manang gabi lari hita sakku tahun to emang udah pok 500 juta nang gua apa laon nilo kan besongan anak nama gue don no nih. Ate, bolo talari honi mako doi, taingot. Ate. Tumagot do jubolo di pasu-pasu, tarpasu-pasu mana tahu dah. Itu. So si Joseph
Idia pe ibana ipiakon ala tarpasu-pasu ibana sorus ibana martangyang tutuhani manang idia pe tahu ipiakon ibana tarpasu-pasu na diulana. Itu alani dihitana hina kolongan di bagasan Tuhani. Mulu di bahasa Indonesia madok konon nami, mari hadapi semua kesusahan dengan semangat daripada Tuhan. Ate. Tadu pisude gadup nasaha mauloni ala porsea dohita. Tuhani dorap dohotita. Ahamani dok. Saina dong anakku dohamu. Rasi rasa roa jalni hasyanganon. Met pehita diadupan ni portivio namanginang. Argasi tutu dohita diadupan ni Tuhani. Atong Tuhani mana masu hita. Jala saya terus mahita. Pasahatot dirita tu ibana. Asa ibana nama masu. Amin. Martangnya kita.